Bono rigereria gaki tari bobe, ng'a okoboko oko ngotebie, Gaki rigereria gaki, gaki nonye na gaki rigereria. Omwana buna oyo omuya omuya omuya, obwate ekieni amabuta, ekieni amabuta, eh, bono omanya konywa amarwa obekore. Bono gaki, onye ginkorera anyore amagoro nchi koranderia, na aye gwatwara amagoro gwachia konywa. Bono ekerema nomonto ore otari kerema. Bono eke naki mware goteba ng'a ng'a nyamunyamu orere ntware amagoro, ng'ai nkoira amagoro? Inki ngokorera amagoro nchi konywera amarwa? Ee, bono gaki rigereria omwana buna oyo omuya iga, okonywa amarwa obeire ekore. Bono inche timbwati amagoro, bono nkona-korirana gaki Nyasae. Bono okaa abanto amagoro amaya amaya, bagokorera emeremo, lakini bangire gotiga echuang'i. Aye tata ngotiga ore amagoro? Ee, natigire. Aya, inki bono gaki gekogera okonywa amarwa buna ore ekieni ekiya iga? Ee, inche ngokobwatera rikondo teri aye. Amarwa, Eh. amarwa ngotiga ande. Nonyuomete. Omokungu, omokungu orenta ande. Okoreta ririri buna buna onywete amarwa igo oroche omokungu nagwanche. Mambia, Eh. mbagandete. Bono igo morochi nomonto oo natantaine. Naki riria twateba, omonto okonywa amarwa iga akoburuga gento ki? Obong'aini. Naende tari konyuoma akogwititire omokungu. Nabatebi ng'aki, nonya kinde ekerema, ninyuomete omokungu, naende nimanyete komorenda. Bono oroche buna orekore igo norende omokungu. Ono oyone. Nomorende oroche. Ono oyone inche nkorenda. Ah, ntoigweti. Bono tari gwancha kwaye, egento keria anyure naki giakorire ki? Naki kiamochandire? Mbarenga togosabera oyo atige oborembe. Gaki tiga tomosabere, tari ere bweka nabande bara. Amarwa aitire abasae baito, bare gocha koba abaya, banyure amarwa, babeire chikoore. Naki togokora? Nyasae tokonye. Ntogosaba Nyasae atokonye gaki? Batige amarwa. Naende onde naro ororo otagete asaberwe onde otatiga oyo. Ng'ai oyo onde are? Suka ng'a omotwe aa. Get the point. Take a step forward.